here on this special day. Our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khayr. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khayr. From now you'll share all your joys through hardships, support each other. Together worshipping Allah, seeking His pleasure. We pray that He will fill your life with happiness and blessings, and grant you kids who make your home filled with laughter. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khayr. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khayr. Barakallah, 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 Barakallahu lakum wa lana, Barakallahu lakum wa lana. Allah barik lahuma, Allah adim hubbahuma, Allah salli wa sallim ala Rasulillah. Allah tub alayna, Allah irda anna, Allah ihdi khutana ala sunnat nabina. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khayr. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khayr. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khayr. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khayr. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr, Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab, ve selamun alel murselin, velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala Muhammed. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdine's-sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veled-dâllin. Ya Rabbil alemin. Şu yerde qıyğanımız, yapqanımız nikâhnı qabul eyle. Şu endi evlengen Ebazer ve Alöna qardaşlarımıza çastlı ve bahtlı insan, bahtlı bir ömür ve yollarını açıq eyle, Alla, yaşamalarını nasip eyle. Olarnıñ ailelerini er tür yamanlıqtan, er türlü çirkin şeylerden, nazardan, itnelerden, künlemelerden, cin ve şeytanların, nefislerin şerlerinden ve her türlü aramdan, günahtan uzaq eyle. Evlerini daima temiz ve daima elâl bereket qazanmaya nasip eyle. Yüreklerinde istegen niyetlerone, istegen şeylerine eñ qısa bir zamanında saip olmağa nasip eyle. Yapqan duamızdı qabul etken duamızdan eyle. Alla razı olsun inşallah. Pust Alla примет наши дуа и я вас поздравляю.